ngesuthele ngilesiphambanweni esesindwa izono zami esindwa izono zakho wakhala wathi Eloi Eloi lama sabathani Nkulunkulu wami ungithiyelani na zwana mzalwane othandekayo ukhona empilweni okusindayo lawe okukwenza ukhala uthi Nkulunkulu wami ungithiyelani na usuzamile ukubhadala isikwelede asibhadaleki Nkulunkulu wami ngithiyelani na usuzamile komtshado uyala Nkulunkulu wami ngithiyelani na usuzamile komjolo abafana bakuyala left right and center Nkulunkulu wami ngithiyelani na usuzamile uku-apply imisebenzi kodwa kuyala Nkulunkulu wami ngithiyelani na usuzamile uku-apply ezikolo wa-apply MSU wa-apply Solusi wa-apply eNarazeti waze wa-apply America amavisa ayala Nkulunkulu wami ungithiyelani na kuvunyelwe mzalwane othandekayo ukukhala kodwa yenza njengoJesu khala usesiphambanweni ungasuki esiphambanweni uJesu wakhala esesiphambanweni ungazami ukuyadinga ezinye izinto khala usesiphambanweni ngoba esiphambanweni yikho okule answer to ama problems zonke esiphambanweni yikho okule mpendulo ethu yonke into esihluphayo empilweni yami mzalwane othandekayo Nkulunkulu wami ungithiyelani na kodwa khala usesiphambanweni